Jotono sairik kaham tei lamsogo chini Kubui Se Chwngno Phiyoknai channel o. Chini a channel ni bisingtwi khlaiwi chwng rwchapmung ni batailaima o thangnai. A batailaimung wngnai bwskangni 23rd May ni simi chengnai. A contest khlai thani o norok jotono no khabai khukbai lamsogo tei norok most welcome, norok rwchapnani bagwi. Ang norokno kisa rules kisa sana muchungo chini rwchapmung batailaimani. Number one wngkha bole chwng track bai rwchapnai. Tumungno track manthokya hwnkhe chwng guitar tamwi ba jekunu instrument, musical instrument abono bebohar khlai mano norokni rwchapmungo. Ang norokno koio, norok jotono gan full rwchapnani bagwi, poilani simi paithak rwchapnani bagwi ang norokno koio. Aboni yagulo ang norokno sao, chini a contest khlai thani o, a batailaimungo bahai khe norokno sokat rwjaknai, eba khe chwng bahai khe sokat rwnai hwnkha hwnkhe, abo khe jotono slai like kwbang mannai, jotono slai like kwbang mannai, bono first prize wngnai, aboni slai tei kisa kom hwnkha hwnkhe second prize rwjaknai. Hwnkhe chini a batailaimung tongnai full 1 month, eba khe 1 mas tongnai. A 1 mas ni bisingo jesuk nini like eba khe nini support kwbang wngnai, bonono chini a prize ba sokat yapharjaknai. Ang norokno rwchabwi, norok track bai eba jekunu instrument bai tamwi tamani yagulo norok WhatsApp o send khlai di norokni a rwchapmungno. Abo khai 7005527989. Haino hai saphirinai, 7005527989. A WhatsApp number o norokni gan no send khlai rohor di. A jaga o norokni photo kaisa send khlai rohor khe chanai tei norokni bumung, norokni pura bumung rohor kha hwnkhe belai kheno chanai. I would like to request those who are willing to contest in this competition, you are most welcome to do so. So you can use here Kokborok, English, Hindi, any other songs. The thing is that it has to be a gospel songs. Ang request khlaio Kokborok manya rokno bo, norok jotono rwchabwi mano, kok hwnkha khe abo gospel song wngna nangnai. Oro just secular song bade any gospel song, maybe Kokborok, English, Hindi, jekunu language, abono norok use khlai mannai e contest o. Ang norokno khabai khukbai lamsogo tei ang naisingwi tongo norokni rwchapmungno upload khlainani bagwi. Chini upload khlaijaknani jora wngkha 23 ni simi chwng chengjaknai bwskangni 23 May 2020 o. Hwnkhe norokni a gan rwchapmungno norok tinini simino rohorwi mannai ani a WhatsApp number o 7005527989. Naisingwi tongo norokni rwchapmungno upload khlainani bagwi. Norok jesuk mansak share khlaidi, Kubui Se Chwngno Phiyoknai a channel no. A channel ni bisingtwi khlai chwng kwbangma chini rwchapmung kaham kaham rwchapnai rokno chwng sinirwi mannai, chini ha gwnangwi, chini Tripura ha gwnangwi, tei norokno chwng sokat bo chwng chikonsa yapharna hwnwi bwkhao chongjak. Hambai norokno jotono lamsogo.